Maximiliano, te voy a hacer una pregunta. ¿Cómo hace el elefante? ¿Cómo hace el perro? Wow, ¿Cómo? wow, ¿Cómo? wow. ¿Cómo hace la vaca? ¿Cómo hace el tigre? ¡Firme por la patria! ¿Cómo hace la gallina? ¡Cuac, cuac, cuac, cuac! ¿Cómo hace el caballo? ¡Ijiri, ijiri! ¿Cómo? ¡Ijiri, ijiri! ¿Cómo? ¡Ijiri, ijiri! ¿Cómo hace el toro? ¿Cómo? ¿Cómo?